berangkat eksekusi. Mas Walim pindah posisi. Sip. Oke guys, tunggu nanti videonya ya, jangan lupa subscribe. Lagi dikasih bos. Dileet dimakan disapi. Masih menunggu Mas Bro. Belum ada penambang. Wih, strike pertama. Wih. Ada strike lagi, masih satu bos. Ada strike lagi, masih satu bos. Strike. Wih, target. Mana ini? Wah, mantap, jos. Wih, fajaran bunyi ngerik. Ih, jauh banget bos.
Udang, bos. Udang. Oh, kerang bambu. Awas, takut bukan gerit itu, bos. Pelan-pelan aja, nggak pakai neckline kan? Pelan aja. Kalau ditarik kasih aja, jangan ini. Fajaran pagi, Mas Bro. Langsung strike. Warung lempar sih, bos. Wih, dapat Robin nih. Wih, mantap. Tas. Wih. Mantap, Bro, mantap. Jos. Oke, lanjutkan, Mas Bro. Waduh, fajaran pagi, bos. Lagi rame nih, bos. Aduh, nggak kesut nih. Dapet lape. Mantap. Aduh, lanjutkan. Dapat lagi kerapu. Mantap. Mantap, Mas Bro. Fajaran pagi. Nggak kesut Wih, si bos lagi nih strike. Wih, rampe lagi nih mah. Wih, mantap. Gini. Wih, reelnya. Mantap, Bro. Wih, habisin. Mantap. Wih, lagi dikasih, bos. Ini. Mantap. Wits.
pagi Mas Bro. Fajaran pagi Mas Bro. Berkali-kali dihajar sama ikan rambe. Mantap. Sudah dekat kah? Siap-siap nyerok Mas Bro. Kita amankan dulu. Mas. Landet. Landet Mas Bro, landet. Rambe kedua. Mantap. Ini bro, ikannya mantap. Mantap. Dapat baby GT Mas Bro. Aduh. Mantap. Lanjut lah. Wah, mocel. Waduh, mocel Mas Bro. Bikin kaget aja, jeduk. Aduh. Nggak kena. Aduh. Lanjut. Action Mas Bro. Oke Mas Bro. Ini dia angler Pondok Gede. Lagi strike pemirsa. Jorannya melengkung, guys. Lihat jorannya, guys. Mantap. Strike kali ini kalau ada yang mau bayarin 2 juta nggak bakal dikasih nih. Mahal ini. Seperti pas nyeroknya. Wah, masih dalam rangka eksekusi. Mas Walim pindah posisi. Wah, ini dia. Ini dia Mas Bro. Hasilnya, bro. Habis dudul. Anglernya nih. Mantap. Oke, sip. Oke, guys. Ditunggu nanti videonya ya. Jangan lupa subscribe. Mas Bro, sip. Oke Mas Bro, terima kasih ya Mas Bro yang telah menonton di
channel saya Walet Coy. Hari ini kita akhiri ya mancing hari ini. Kita berangkat semalam ya, malam Sabtu. Ya, alhamdulillah ada hasil lah. Ya. Kita mau beres-beres sambil menunggu perahu datang atau jemputan. Batang ini juga mau dipakai sama pesan yang sekarang untuk malam minggu. Oke, jangan lupa Mas Bro, tonton terus video saya dan jangan lupa kalau suka like, komen, dan subscribe. Oke Mas Bro, jangan lupa nonton video berikutnya ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Untuk hasil, alhamdulillah ada ikan talang, ada ikan rambe, ada ikan lape, ada ikan gegerit, cenaha. Ya, alhamdulillah, kita syukurin aja ya. Apapun hasilnya kita harus syukurin. Oke Mas Bro.